Haimena je tingchua ma i, zai kelum. I Awang Riamme ne nemai, keram keu zie 3 tingkum 2025, bamai tingchua, kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. Nda tingka ge Myanmar kedei ge, getei peranchibe wangbe gene nekaria ge ziemmena chai chang dibe ze, 1700 peirei chai chang de lei ze kacheu de lei. Myanmar Military Council ne sa ze, Myanmar kedei ge tat tibe kezingkeu hezie 28 mai ge, getei peranchibe wangbe gene chu ze, tat tibe keramkeu hezie 1 mai riak kechangbe ge, ziemmena getei wangbe gene chai chang dibe ze, 1719me chai chang de lei ze acheu de lei, zai kahezamme ze du, 4121me chang de lei ze sa lei, zai chuna riak chang ze, tat kai dibe bam chi ta di ze bamme, mina 441me larei lei ze sa lei, zai aime bau ze nripatbe tâtewbe tâ ze, tew ndu tat ze larei lei ze kacheu de lei. Zai Israelme nai Hamas paîme kakge hereitewchube gene chu ze, chuna riak kechangbe ge, Gaza kedei ge, henapoine chai chang dibe ze, 322 henapoine chai chang de lei ze kacheu de lei, zai UNICEF ne sa ze, aipau ni hi ge Gaza ge henapoine kahezambe ze du, 609me la lei ze kacheu de lei, Israel sipaîme benai Hamas paîme kakge hereitewbe gene. Zaine North East State Nagaland ge district kena, Kiphire benai Meluri district ge bambe heram kelome pebau kena kakge tat tibe kezingkeu hezie 28 mai ge, gari mpuiki approach road tewbe tedeu gene petâu siabe dau ze kakleube pat ze, mina hangmedaime kahezam de lei ze kacheu de lei. Zai aipau lam gene Nagaland gu Home Portfolio pungbe peu chirunne mak ze, Nagaland gu Deputy Chief Minister Yanthungo Patton ne sa ze, ai kelome pebau kena kakge kakleube patbe za, petâu sia lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Manipur benai Nagaland gu border Heramrai, Senapati District, Dzukou ge pe gu posting bambe kau 4th Indian Reserve Battalion, IRB, Havildar sipaî mpeu ne hereimerua gimi kena benai pechî 400 riagum ze pung lu ze pak ti lei ze nzenai sum mai ge sa lei. Zaine North East State Nagaland Officer Hill Kohima ge nzenai keramkeu hezie 2 sum mai ge hemi taupatbe gene penui ki hemi ne ruto ndi ze kelak serukme penui ki ngga ze hereu ze la lei ze kacheu de lei. Mansapaume ne sa ze hemi taupatbe hi ze tingna nding nchat 12 ze minute 5 hi ge lei ze kacheu de lei. Zai chige hemi taupatbe gene gas cylinder ramme ze du puakpat lei ze sa lei. Kachaki seruk hemi ne ruto kam ndi de lei ze sa lei. Petâu siabe dau mak ze chige hemi taupatbe gene ziemmename je ruchen dibe zaine rukahezamba ngga lei ze kacheu lei. Zaine North East State Nagaland Kohima gu Deputy Commissioner B Henok Buchen ne Nagaland ge reheu zobe bam pharmacies zaine medical stores ramme leine ge ze zo ra hangge lun makbe drugs ze zo hedeu mak ra hangge zai nting sang ze pesie hingde ze suimi sui ra hangge rang ze chitau gai kakdai lei ze kacheu lei. Zaine North East State Assam ge panchayat bambe bam leine ge panchayat gu election bam rabe mai ze Assam State Election Commission gu Commissioner peu Alok Kumar ne nzenai sum mai ge rangba gai de lei. Zai Assam ge panchayat bambe bam leine ge panchayat gu election bam rabe ze phase kena tew ze bam gu lei ze kacheu de lei. Railangbe phase ze wang rabe kepeikeu hezie 2 mai dezaine bam gu lei ze acheu, zai pakenabe phase ze hezie 7 mai dezaine bam gu lei ze kacheu de lei. Counting vote sei rabe mai ze kepeikeu hezie 11 mai ge seidai gu lei ze sa lei. Zaine Alok Kumar ne sa ze ntaramme candidatesme leine penui gu nomination ze nemai bam mai ge peiwang chu bui de lei ze kacheu de lei. Commissionme bau ne nomination examine ze wang rabe keramkeu zie 11 mai ge tew dai gu lei ze kacheu de lei. Election bam rabe mai ge vote kai rabe hi ze tingchu nchat 7 pi hi gene chu ze hegî nchat 3 pi hi ge luai dai gu lei ze sa lei. Zai railangbe phase ge ze Assam ge Barak Valley benai Upper Assam ge bam gu lei ze kacheu, zai pakenabe phase ge ze Lower Assam ge bam gu lei ze sa lei. Zaine Assam Morigaon District ge nzenai sumai ge gari poine bike benai gari meru ibe pungbe kedibe gi hedau ze accident tewbe gene bike ge chume mina hangchumme chai de lei ze sa lei. Pe bam gene hangna chai di zai hangkat hezam tewsang ze pechu Guwahati Medical College Hospital reheuki teitatbe gene mpuiki gene chipaupeu ze du chai dai di lei ze kacheu de lei. Zaine National Earthquake Science Centre ne sa ze, nzenai sumai ge Japan kedei Kyushu region ge du hegî ge gethei ka'nchibe wang lei ze kacheu de lei. National Earthquake Science Centre ne sa ze, chige gethei ka'nchibe wangbe ze peranchibe 6.0 magnitude lei ze kacheu de lei. Gethei wang ze kedei kangaibe ziegene, ziemmename ramme penui ki ge bam ramme hing di ze hela pakpat wak de lei ze kacheu lei. Zaine North East State Manipur ge hezat kena kakge kakleube patbe gene penui ki ngga di ze relief camp ge bam ramme je pie ze ning tinggeu ze kei ra hangge state gu government ne crore 161 lupat kai de lei ze kacheu de lei. Chirunne mak ze penui ki ngga dime ramme ki hangge kisangki tew ra hangge crore 25 du lupat kai lei ze official statement ne nzenai sum mai ge sa lei. Zaine Manipur ge tingkum 2023 kapeikeu hezie 3 mai ge hezat kena kakge kakleube patchube gene chu ze chuna riâ kachangbe ge penui ki ngga dime ziemmena 60,000 riâ la lei ze du kacheu lei. Zaine Manipur ge Manipur Police Cyber Crime Unit ne ngkîmpeu mina hangkat petingkum 25 kau ne ziemmena msuitew kahereube sam peling makbe pauro beibe ziegene nîm ni de lei ze kacheu de lei. Manipur Police Control Room ne sa ze pechu nîm ra hangge changbe ze pa ne pe gu Facebook page ge sam peling makbe ziemmena msuitew kahereube pau beibe ziegene nîm lei ze sa lei. Zaine All India Mahila Congress, AIMC gu President Alka Lamba ne sa ze, Mizoram ge du heso hangkakdaibe ge medau â Congressme ne du rezie teidai sing gu lei ze kacheu lei. Zaine North East State Nagaland ge district kahechibe Meluri District ze du kakleube bam disturbed area lei ze declare tew gai de lei ze kacheu de lei. Meluri District ge ze du Armed Forces Special Power Act gu hingdi ze tettibe keramkeu hezie 1 gene chu ze keu 6 hangge kai gai de lei ze sa lei. Zai tettibe hemamai ge Hyderabad ge Germany mpui petingkum 22 kau Muslimme ngi Eid pie ra hangge wangbe kau ze gari kakereibe peu car driver petingkum 24 kau ne gari lungki gene gedui bei lei ze sa lei. Aipau lam ge anui haimena du mânting rabe kat la lei. Ngkeune ze anui Zeliangrongme mpuimi ramme hela ge bam ramme, ningnui gari car gene tebeitew dezaine ningnui runne tebeitew mak ra de lei, nting ra hanggene rang ntua gai de lei. Zai kakeduibe peu gari kakereibe peu car driver ze du policeme ne nakannim de lei ze sa lei. Aigene nemai, keramkeu hezie 3 tingkum 2025, bamai tingchua kedeirei nsa paube za luai gai de lei, pie gai ndime zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.